ma rẹn mwẹ vbe social media. Ẹdẹ ne Iyore da ga, ẹre ọ ma rẹn mwẹ vbe social media. So, wa la wu. A na tama uwa wẹ platform ni, wa biẹ egbe vbọ. Nene choir master, choir master, vbe choir master, choir master. E live video wu yi na. Live video, ẹre ọ wu yi. Iyore vbe do kpe record. Vbe ọ khian wu, because e live ọ gha ye vbe TikTok, vbe Facebook. E video ne ọ ya suasu kpe, ne ọ do ya wu. Ọmwa ne uwẹ wẹ ẹmwẹ o. Ebu uwẹ, through uwẹ, a i vbe do ya, vbene ọ ya, vbene u do ya, ke, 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 ọ ke do kpadu. Iyore vbe do kpẹe. Ọmwa na wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, ọ gha ghe vbene ọ ya wu, u ma, ọ wu, ọ sẹ. U ma ni dunu do mu e secret ẹre ni ladian, te wẹ ne ọ ya wu. Iyore vbe do ta ẹre live video. And the platform ne ọ wu yi, e platform Frank Victor. Osaemwẹ rre iyobọ. Igho lalọ, ọna na le period. Platform ni ọ wu yi. Imẹ bẹ Iyore nọ, but e platform ni, ọ Frank Victor, ọ wu yi. Ọ si iran na tie Frank Victor vbe Frank Victor vbe nẹ na, uhunmwu gbe caller. E member, strong member, ọ Iyore wa nọ. Eni gha rre usun emwa ne ọ rhie uku gbe iyeke, wẹ Iyore ẹ je rhọkpa. Ebo ede, rhọkpa sunu. Till ọ te do wu, ọ ye a rre platform ni, ọ ma kpa. Ọ ma kpa. So, vbene ọ gbe okhuo na rhie ladian vbe ẹdẹrriọ, a bẹghe wẹ ọ gbe okhuo na rhie ladian vbe ẹdẹrriọ, ọ do a body shame ẹn. Ọ sẹ vbe na vbe khama wẹ nene Iyore. About 6 years ago or 5 years ago, ohu wẹ ma vbe otọ, uwẹ ye righen righen vbe otọ. Then we never do put on weight na, ọ sẹ ne ohu wẹ na gia ghe. But a ma ya body shame wẹ. Ọ ghi body shame okhuo na nẹ. Okhuo na nian, ọ wa viẹ vbe Mama Sonia tie vbe phone. Ima ya gha rre platform ne okhuo na gha viẹ. Agbọn na wẹ Iyore odi yo, Iyore odi yo, wa vbe ye depression gbọmwa wa, wa vbe ye depression gbọmwa wa, wa vbe ye bully gbọmwa wa. Not knowing wẹ emwi rhọkpa ma vbe okhuo na. Avan vbọ, okhuo na wa kpa na ya gbe Osa gele ma ye platform Iyore. Ọ sẹ ne ẹvbo ya na mu o. Ọ sẹ ne ẹvbo ya fẹ na mu o. So, iran ya fẹ ni mu o, wa gu iran gue. Iran mu o use. But vbene a vbe mu use na na, a vbe sẹ a. Vbene iran wẹ ọrinmwi iran khian na nian otọ ne Ẹdo. A ghi la wowo, emwa ne ọ wẹ iran saga for 1 week. A ghi la ọ na sẹ a rhunmwuda nene igho ne iran rhie nẹ. Rẹn ma locate transport ke hia, ne I ghi ya zozo ye ọghọ na, zozo ye ọghọ na, rinmwian iran ya fẹ ne iran gba te movie. Emwa ne irẹn ma tama rẹn ke do la platform. Wẹ unu presenters ne ọ gha rre platform Mama Blue. Na khẹ ya kie ọ, da dọghẹ ya, na rhie account number. Na miẹn na ya kie ọ, ne ma ya kie ọ ghi ma, ne followers tuan donate igho. 500,000 naira, I gha gbọn ni khin. Ne Iyore a do ya gu uwẹ unu. A na wẹ ne u ghẹ ye evba, a na wẹ ọ do tama wẹ sorry ni. Ọ na wẹ irẹn tama wẹ sorry. E video ni vbe rre hẹ. Ọ wẹ irẹn tama wẹ sorry, ọ wẹ ọsẹ ọmwa khama ọmwa kọmwa wia. Ọ wẹ ne egbe, ọ wẹ irẹn do tama wẹ. Ọ na degbe ji vbe ya rhovbiẹ wẹ ba ẹre. De u na kpa, ma ya tie ẹre Iyore, ke ọ na ya tie ẹre iye, na rhie platform wa. Igho dan ne ọ ghi rhie nuẹn na nian. Uwẹ wẹ na gbe isẹ yọ wẹ ra. De ese wa ya zọ o, kevbe kevbe ne ọ ya zọ ne u gia tama wẹ. Because ọ kẹ wẹ gbe. Ne u ya rrie evba, ọ kẹ wẹ gbe. Ọmọkhọ wẹ wa viẹ vbe owiẹ, u ghi sẹ evba na ya gbe sagele ma ye vbe evba ni. U na gha dọn kpẹ vbe evba. A na i rhie, na i ru, presenter so na, na i ru da wẹ through you. Iran ya ro vbe okhuo, okhuo ghẹ, iye mama, I ma kpoka vbe ọbọ ne ọ rrọọ. Through you, iran ru da wẹ na i fi unu giẹ. I gha tama wẹ, eno wẹ ve Iyore gbe uwẹ, ẹki ne uwẹ do ni, then Osanobua ya rhie obọ kan iran ya fọrriọ. Iran gbe uwẹ media na, ẹn? Eni Iyore gbe uwẹ kherhe nọ. Iran gha gbe media na, a i gọn ọkhọ na mẹ ye uwẹ họ. Erriọ iran vbe gbe uwa vbe nene ẹvbo a. Na wa miẹn wẹ, a wẹ iwan ne uwẹ so gie ni nọ. Iwan ne uwẹ so gie Iyore, Iyore na gele a ovbi Ẹdo, according to ovbi Ẹdo ne ọ wẹ irẹn khin, ọ na gele gha ovbi Ẹdo. Ọ na tota na ruẹ, itan fi ma Ẹdo, edigua gbẹmwẹ oma, ọ iwan ne uwẹ so gie. Wẹ so egbe iwan ni gie ọmwa, u na gbe igun ma yọ. Do na rhie platform, abi wẹ ma platform Iyore wẹ gha ye. Ẹ u gha ye ohẹn very well, because I miẹn vbe iran gẹgẹ a ladian. I miẹn vbe iran gẹgẹ a ladian. Ha. Wẹ fa wẹ da so wẹ te wẹ a miẹn ne ọ dia dee. Wẹ a miẹn 2 million ni. Vbene ẹmwẹ na ya touch ima hia. Ivbi ghi rriọ ya end. Irẹn wẹ rriọ khan ya end. Ọ do yi igho gu okhuo na nu. Ọ da 300 o, or 500,000. Erriọ vbe rhie nẹ sẹ. Because igho ya fe ne iran zẹ nẹ vbe salt and water. Ọ ma zọ ẹre fo nẹ. Ọ ma zọ ẹre fo nẹ, ne ọ feel ya kua fo nẹ, egbe ọ khin Iyore. Egbe ọ khọe. So, I hẹn lele platform ni khian. Ta wa tie, a wẹ ima ya sọ ẹe. E la wa gbe lẹta ko Ẹdo rhie khiẹ. Ọ vbe ọdafẹn wẹ ne irẹn ghẹ jo. A ọdọ, a boyfriend, ovbi Igbo, ovbi Igbo gbe shẹn, Iyore shẹn do. Igho ya fe na zẹ vbe platform Iyore. A mu erriọ mwẹ lẹ. U tie Iyore nẹ wẹ, de emwi ọkpa ne u ya ru. Ọ mẹ te wẹ irẹn ya dẹ bed, irẹn ya dọlọ owa ediọn mwa yi vbọ. Ọ fo ne ọ miẹn ta. Ne I kẹ ya, ovbi Igbo rhie hia fẹfẹfẹ. Then Iyore na tobọ feel ne I kẹ kua. Ọ rhie 1000 nọ na, ọ rhie 1 million nọ na, ọ rhie 500 euro nọ na, ọ rhie 200 euro nọ na. Iran nọ ẹn o, ọ gha rhie ne iran nẹ, ọ vbe do gbe iran ba ẹre, iran do rhie igho ne irẹn werriegbe. Media na ya fe na sunu. Ọ na do kpa. Before then, before all this one, before ke a lovbiẹ ye ọghe, ọ ke a pack aro ọghe ovbi Igbo vbe ya, ọ na do kpa. Iran na do mu otọ rre vbe Eko. Na i mu otọ ni rre, ọ na do suẹn, ọ na wẹ bọlọ estate. Igho na ne irẹn ya dọ vbene na ya fẹfẹ na, otọ ne ọ do rhie nẹ ba. Otọ ne ọ do rhie nẹ ba. Na ya be hall. Ọ wẹ te irẹn mu so media ni ye sige yọ, irẹn mu so mọta ne ọ ka vbe ẹko ba yọ, irẹn mu so media ne okpokpo yọ. A na wẹ okay. So far, a wa rre evba, a wa le evba eva. Okpia i khian o, okhuo ghi de o, ne uwa mwẹ egbe, ọ la evba rrie evbare. Ẹ i take away. Viọ iwẹ, wa ya rrie evbare, wa rrie owa. Da ya mu wọn amẹ rre evba, de mineral wa wọn mineral rre evba. Igho ne I ya fẹ na wẹ ne Iyore ya ru na ne I ya fẹfẹfẹ. Ke ne ọ wẹ iran ya mu signboard. A i wa ke Eko dee. A wẹ welcome, vbene iran vbe ya mu ye America. Welcome to United States of America. Ẹ a zẹ igho ne I ya fẹ ba. Ẹ i Iyore ọ yan ẹvbo. Ne ọ ya ru ọkpọghọ zọghọ ne ọ gha ru. Erriọ Iyore zẹ ẹse, erriọ zẹ ẹse, erriọ Iyore, erriọ Iyore sisa, irẹn ọ yan ẹvbo. Ẹ i yan ẹvbo. Ẹ i yan ẹvbo. Wa tie ẹbọ unu ẹvbo igho ne I ya ru. Ẹ miẹn wa, ẹ tama, ẹ miẹn emwi ọkpa ta vbene u ru igho ne I ya fẹ. Igho ne u ghi yi yẹrẹ ya re. I na wẹ a, uwẹ i gha fi unu gie Ẹdo ẹ. Wẹ i gha fi unu gie Ẹdo. Wẹ i gha guan ẹmwẹ obi, ẹmwẹ ne ọ ma maa, ọ gha ladian vbe unu uwẹ. And wẹ wi iye iran, iye ni ye Esigie, iye ọba nọ, iye evbavba nọ. Ide ne okpokhuo, despite wẹ ọ ma biẹ, okhuo ne ọ dọ wẹ ẹmwẹ ọnrẹn nọ, okhuo ne ọ ye egbe ẹzẹ sẹ ne do, vbene a ma na force ẹre, ọ sẹ ima na mu ẹre yọ every February, Valentine Day, ma i wẹ Valentine ọghe ẹvbo ebo, ide ne okpokhuo, ẹdẹ ne ọ ma ya wẹ Lovers Day. Vbene obọ vbe sẹ. And igho ya fẹ ne a gha viọ ni Iyore was just to do all this. Ne a ya yi iran rre. Ne a ya yi iran rre. Ọ na vbe rhie ivbi igho ni, ọ na ya dọlọ ipalẹ ra yi vbe idunaka. Iran gha rre izẹ vbe idunaka vbe na, ọyẹn na fi iran vbe eghan, igho ni Iyore ya duẹ. Ọ ye na fi iran vbe eghan. So, a mu ẹbọ gbe o. Ọnọna wẹ ne Tony Kabaka mu gbe ovbi iye, Usẹ na mu gbe Iyore. Ne Odudu mu gbe oghian Titi. Ne a do a rinmwian yi vbe ẹdẹrriọ. Then a mu ẹbọ gbe Iyore. A bẹrẹ ẹkpẹti. But a mẹ ma, wa ghi wa ni bu ma rre media at that time. Ọ ya vbe do ya ladian vbe nodẹ, I na vbe do ya ladian vbe na, I do ya tama uwa wẹ, yes, ọ gele sunu. Ọ wa sunu. So, irẹn ghi rẹn vbene ọ ya wa mute, irẹn ghi rẹn vbene ọ ya to fuẹn ne khian na gie akọn. Ọ ghe ne ọ do a rhie igho ne uwa. Ne uwa miẹn na de ye problem. Ne ọ yi igho ni, irẹn ya yi igho ni, ya lu igho ni vbo. Million ladian. A ya support platform ni. Ọ mu owa de ne iran khian ru. Wa be họ a, wa bo wa. Ọ mu owa, otọ ladian 200 by 200. Ehia, ọ gbe ehia ye ẹse. Ọ i khian khu wẹ yin egbere, wa zẹ zigho ne zigho ne ọ khian khu wẹ egbere, ọ do tie wẹ ọdayọn. Ọ ma i tie wẹ ọdayọn, ọ wu ye dan, dan ne ya rrie ma. Ọ ma wu ye dan, dan, dan ne ya rrie ma. Ọ wu ye amẹhẹn, amẹhẹn. Wẹ mẹ kene ovbi Ẹdo na ya amẹhẹn rrie ma. Unu ẹn ni, vbene u miẹn ọnii, ọ sẹ ne ọmọ ma na ti die evba ya, because unu dan, ọ gha niẹn na, ọ gha niẹn, ọ gha niẹn, ọ gha niẹn. Iwẹ ẹtọ na wẹ iran ma, wa i vbe niẹn yi na. Ovbi Igbo ni, ovbi Igbo ni. Then a na miẹn wẹ uyinmwẹ dan ni, Iyore dan do fi unu a rrie ke ne fi unu jo. Ovbi Igbo ni sẹ na. Okhuo na khin. Ọ tama odẹ ne ọ wọ, iwẹ ovbi ẹre rinmwian. Otọ na kha wẹ ẹdẹ ne ọ rinmwian ba. Esana nọ rẹ. Wẹ na, uwa la do mu wa. Americana. Ọ need nọ rinmwian. Imi ata, iwẹ okhuo na rinmwian nẹ. Ọ ovbi ẹre rinmwian ne fi egbe wa. Wa forgive, eso wẹ iran forgive. Oh, mama, you know say na one day you know rinmwian ba. Iyore, Iyore rinmwian ni. Ye forgive Iyore, no say on a live platform Iyore. So, evo ye drag, ye drag, ye drag, ye drag. Evo ghi rinmwian ba. Is she begging because of the money she's going to get from them or what? Ye a mu ro vbiẹ, iran vbe rinmwian wẹ nọ ẹwẹ, iran rhie igho na ẹvbo ye vbe tẹ mu ẹn khian. Iran na wẹ ọdẹ egbe ladian ya ni si vbe ọmwa vbe airport. Ọna, iran ya fẹ nọ, ya rhie isi vbe ọmwa, ya ni kpekuare. Ọ wẹ bu iran mu iran. Wẹ emwi ne okhuo na ru na, I think band ẹ wẹ ne ghi kpekuare, ne ghi a te fi mẹ do. Bi wẹ platform nọ ya la ẹni. Platform nọ ya la, I tama uwa sin, wa ma, Iyore oghian ọba nọ, a ye vba. Oghian ọba Iyore, oghian ọba Iyore khin. Ọ ma te khẹke ne okhuo na la platform ọghẹ vbene irẹn na koko arre vbene ọ na ha te fi mẹ do. Ọ ma khẹke. Okay, mama, na mo understand me. Emwi ni ye ru ni, I think band irẹn, wẹ ne ghi a te film ra, ne ghi koko arre. Okay. Iran zẹtẹ 200. Ọni ọ sie, ne ọ na mu agbọn, ne ọ na mu agbọn ya vberriọ. Ọ ma te khẹke ne irẹn la platform okhuo ni. Wa ta ẹse na, wa winna na oghian ọba ni, ọ si, ọ ma khẹke ne ọ la platform, ẹmwẹ ne ọ tama ẹn. Ọ ma khẹke ne ọ la platform. Ẹhẹn, wa ta ẹse. Na, eni ye ta okhuo na la, Adam, okhuo na ladian nẹ do rinmwian nẹ. Emata na nọ wu vberriọ, wa ya nọ wẹ video bata ye sọtẹ wa ya. Me important to forgive. Mẹ ma ghi wa wo ne okhuo na ya rinmwian, ya rinmwian wa hẹ. Mẹ ma understand. A oghian ọba na, mẹ ma understand. A oghian ọba. The Laura, the oghian ọba ne mama iku yan o ne o, do ma wa na tie oghian ọba nọ khama wẹ mọ yan platform. Why no say na mu ebo na wo duhun? Ebo na, ọ rẹn mwẹ sẹ owa. I ma rẹn offend ẹ one day. Ọ sẹ mẹ na la dukhun na, ọ mẹ na la dukhun na. Why you dey call person Yoruba? Erha vbe iye a deva wẹ, emwi ya nu ta vbe egbe oseghe. Ebo na, ovbi iye mwẹ ne imẹ sinmwi, ovbi erha vbe iye. Ne iran gha mu urho vbe emwi iran saga mwẹ, best friend ẹ na họn. Okay. Ebo ni, ebo na ghi la platform ne iran na saga ovbi iye mwẹ ne ọ wu. Ebo iku isẹn erha mwẹ ya yin. Ebo na ọ ghi a tama iran ne ọ iye mwẹ ne ọ ru wẹ ẹre. Keke vbene ovbi iye mwẹ ya wu ẹre. And ohan, emeba Iyore nọ. And ọ wo vbiẹ do yin khin. Eno ya mwẹ mu ẹre vbe odukhunmwu, wẹ ne I mu ẹre do, ne I mieke na mu isago gbuẹ vbe asọn na. Ọ ya mwẹ mu ẹre vbe odukhunmwu. I ma disrespect wẹ dẹ. Ọre ima miẹn egbe platform ọkpa wẹ a. Ọ te kisi to wẹ khin, I na wẹ ẹn. I na wẹ ghe ni mwẹ. Ọ wẹ oseghe vbo, ọ wẹ oseghe ọ wa ọ si rẹn, and oseghe mẹ si rẹn ovbi erha vbe iye. I na wẹ oseghe wu nẹ. Ebo na, ọ engineer idiot ni, ne ọ ya gbe mwẹ sẹ vbene ọ gbe mwẹ sẹ. Ebo na, I ma rhie ọka, I ma rhie ọkhuerre, I ma rẹn dẹ, but a best friend ovbi iye mwẹ ne ọ wu nọ. Wẹ iran tie eni ovbi iyuẹ ni, wẹ iran tie eni ovbi iyuẹ ni. Oseghe. Okay, nene okpia na, wa wẹ iran tie irẹn, uwẹ oseghe ọ gha to gbuẹ. Uwu ne uwẹ oseghe uwu, ọ khian ma sẹ ne ọ khian ma sẹ ọghẹ. Wa ju uhunmwu mwẹ rre, uhunmwu rọ gha to gbuẹ, uhunmwu dan. Wa deva wa, uwẹ oseghe gbuẹ vbe agbọn. Gue guiya. Wa gbọn khian, ọ sẹ na mu ẹvbo dukhun. Wẹ do gie ma wa, ọ ya mwẹ mu ẹre, ba ya mu ẹre. Mẹ block iran rhọkpa. A ko ọni sẹnẹ, ọni sẹnẹ, ọni sẹnẹ. Iran wẹrẹ, iran wẹrẹ, iran wẹrẹ. So for me, e mama na, mẹ a rhie igho gie. So wa ya fẹfẹ, ne ọ ya la platform Iyore, wa gi ma forgive ẹre. Ẹ mudia nẹ mama, wa tọ kpẹre. Wẹ sẹ mama. Ọ ghi wẹ ne okhuo na gha zẹ ye ighi motor si. Wẹ mudia nẹ. Ọmọ nẹ. Ẹ wa. Wẹ mudia nẹ, Ayeku. Wa tie ẹbọ ne ọmwa vbe na miẹn wẹ Osanobua wẹ khin. Emwi ne uwa ta dee sin, ehia wa la owa, ehia ẹfẹ wa la owa. But now ne uwẹ vbe do ru na, rhunmwuda ọmwa na offend wẹ. Okay, de te ọ do rinmwian wẹ. No, uwa ma. De te ọ do rinmwian wẹ wẹ rẹn. Do rinmwian, ọ ma do rinmwian. Remember si Iyore ya. Ẹ tọrọ do rinmwian. Ọ do ne ma wọ da nọ yọ bai. Wa ya deba Iyore wowo dọ. Wa ghẹ la ẹmwẹ, wa ni yo dọ Iyore, wa ghẹ la ẹmwẹ. Ẹbọ ne ọ lele uwa khian, wa mu la ẹmwẹ. Ivbi emwa ya nẹ, mẹ ọ tobọ mwẹ rhie igho gie na. Iya ẹku, uwẹ te rhie igho gie nene okhuo. Ẹhẹn, emwa khian. Wa ya na, wa gha họn, wa ghẹ gu. Te iran mu okhuo na buru, ọ kan ẹn kan vbe avbe eni wan ni rre na. Avbe iran ni gha gba te. Ẹhẹn, avbe eni ọ khian ghi do te ni kẹ. Ẹmwẹ na vbe rinmwian uwa, du wa na vbe họn, wa gui. Wa gui, du wa na vbe họn wẹ igho gie. Aku mẹ a tuere o later na. Ẹ wẹ sẹ. Wa gi ma te vbene a ya ru iyobọ ne okhuo na rẹ. Because ẹni wa, odẹ ne wa khian vbe gbẹn, wa vbe do mu matter na la nẹ, wa vbe do gberra egbe. Ẹ wẹ control ẹ na, ẹ platform wẹ na khian. Mẹ control platform wẹ. Okhuo na, ẹ so wa wẹ wa lẹ, mẹ lẹ wẹ wẹ. Because mẹ ma ba na na ye nya, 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 gbe okhuo na, ọ ghe ma so ni wa ya ọpia fian. Wẹ te vbene uwẹ ọ nọ ye. Ebe ọmọ na nọ ye, matter na close, it's close, it's close. Ẹhẹn, it's close, vbene uwẹ ta ni. Mama, do wa vbe ko yọ, wa vbe tama, mẹ ghi guan yọ, because ọ wẹ mẹ ta ro ya guan lọ. Ọ wẹ sorry, ugo mwẹ control platform wa lẹ. Mẹ lẹ vbe wẹ dẹ. Ah. Oh, ọ ma rẹn mistake nọ. Imẹ ye imẹ wẹ na forgive ẹre. Mama Blue gha rre emwa na sin vbe yin. Mama Blue gha viẹ. Gift ne uwa. Mama Blue gha viẹ vbe viẹ. Mama Blue gha viẹ. Ẹ i viẹ, wa rhie igho gie ovbi ẹre do wa, ovbi ni wa ya khin igho wa rhie send gie. Yes, o. Mẹ go na ighe rhie gie, yin mwẹ. Ya na, ọ na forgive ẹre because I just look at it. Yeah. But uyinmwẹ eso, but uyinmwẹ eso ni ivbi Ẹdo eso yin. Ẹ jẹ mwẹ yeye, a hẹ wẹ ọmwa na, a mu aburo. Ọ gha ghi joja ji, ọ gha ghi joja ne iran nẹ, ọ do ji igho, ọ do ji igho khin iran mẹ ve. Igho nọ na, ọkpa ni khin. 300 something thousand. Ọ gha ghi joja ne iran nẹ, ọ do ji igho khin iran mẹ ve. Eh? Ọmwa na vbe hẹn wa mu, a mu aburo. Eh? Ọ ma te kẹkẹ ne uwẹ la platform ọghẹ, ọ ma te kẹkẹ ne uwẹ dẹdẹ gu ẹguan yeye, cause iran mu aburo. A ma iwe te ọ do rhie igho. Ọ wẹ ma, ọ wẹ media person, ọ wẹ ma. Awẹ ka wẹ, dami, okay, ọ wẹ ma, wẹ iran mu Iyore aburo. Ọ wẹ ebo hẹn, ọmwa ne ọ rre do ma hẹn. Mẹ ne ọ guan na, mẹ ma vbe hẹn o. But yes, okay, ma hẹn. Dami, Mama Blue, sister, we were there when Mama Blue was telling her, well, ẹ ye platform ọghe Iyore, ọ na wẹ yẹn. Yeah. You understand? Kene imẹ na te mu oro ni khin, but ọ ghi gha apologize vbe na wẹ, I just watched it in YouTube, so even I was touched. You understand? Ọghọ ni nọ, ọghọ ni nọ na ta wẹ ma ẹni ọnrẹn. Ẹhẹn, just that we apologize ne ọnrẹn. Ẹhẹn. Ga take wọ ma ẹn. Ẹ ka lọ wọ ma rọkpa. This, Irian, that's the thing, ọrọ, but ọnrẹn. Dọ ghi hẹn o, dọ ma i hẹn o, yọn ghi hẹn, rhunmwuda vbe a vbe tie nene ẹbọ. A wẹ ke irẹn ki ogha ẹre, ke ne ọ hẹn, ne ọ na ya lele khian ke ya, ka gbẹdọ gbe iran. So, yẹn na hẹn, ọ na hẹn hu, ọ vbe gua viọ. Ọ gha hẹn hu, ọ vbe gua viọ. Sokpan ọkpa nọ, iran gha kpo yo nẹ vbe otọ, ena ẹvbo ye Nigeria wa do help iran, wa ni rre ẹvbo ebo, ẹ sure ma help wẹ. Wa kpo yo nẹ ẹbọ na tie ne Iyore na affect wẹ. Ẹnẹ iyobọ rre ma rhie nuẹn, rhunmwuda enu. Everybody may right na, ọ ya te vbene igho ẹre khian, ọmwa ne ọ rhie igho na, ọmwa ne rhie igho na, eh. Ọ na ni ti, Iyore ti igho na, Iyore ti igho anybody. U sẹ iran re, mẹ vbe sẹ iran re. Iyore ti rhie igho ne anybody. Ne ọ ghi khọn na ghi miẹn ọre, yọn ọre, ne ọ miẹn vbe ọ ya gu egbe. After all, ka ta vbe ẹdẹrẹ wẹ iyẹn ọkpa ẹbọ ni khian gbe, wetin iran si emwa ni bun lele egbe. So, rhie vberriọ igho na, ọ na rhie, ọ bun wẹ nọ, emwi ne ọ miẹn vbe ọ ya gu egbe. Ọnii a si adian gha si uhunmwu, a wẹ ke ne ọ gua ke ne ọ wo, ọ wẹ te obiẹn ya khian viọ ekẹn. Ọnii ọ si iran na vbe ta vbe ẹdẹrẹ vbe tie nene ẹbọ wẹ, ke followers ọghẹ o, ke ne ọ hẹn o, ke ne ọ ma hẹn, ke ne ọ hẹn ne ọ na ye ru, ọ na wẹ ọ ma kan iran, ọ na ya lele khian, ke ne ọ hẹn ne ọ na wẹ o, ẹbọ na wẹ ẹbọ, ke ya, ke ya, ke iran tie ẹbọ ne iran ya. So, ọmwa ne ọ ghi ya wẹ, ọ ma kan irẹn, ọ na ya ru emwi ne ọ ma khẹke, ọ bun wẹ nọ. Ọ bun wẹ ghi ni khin. Iran vbe miẹn iran, mẹ ku ne iran la ẹmwẹ. Ọ bun wẹ nọ. Ẹre ọ gha sunu ne iran do wẹ social media wa rhie igho rre, ma mwẹ igho na zẹ ye ẹgbẹki ne ọ ma ma ni. Ẹhẹn, because ovbi ẹre vbe ta, ọ wẹ iyẹn ọkpa khian viọ ẹbọ na la owa, ọ wẹ te iran silo uwa ba egbe. Ọ ta. Social media, ọ ta. Ọ ghi ovbi ẹre vbọ na. Iyore kha, I wẹ ta wẹ te iran khian silo iran ya ba egbe. Ọ wẹ iyẹn ọkpa ọ rhie ẹbọ, ọ wẹ iyẹn ọkpa ọ viọ ẹbọ na. Ọ wẹ te iran silo iran ya ba egbe. That means wẹ vbe ye platform ọghẹ ya this thing, I say, whether Iye platform ọghẹ ya, ọ na gha guan, ọ na gha guan, maybe gbẹn nian, igbi screw gberra, ọ guan. Iran na tell me, I vbe screw gberra. I vbe screw gberra, iye followers ọghẹ. Avbe bloggers. Our followers. The Royal no dẹ, vbe imẹ gha kha wẹ that. Wetin iran si ya kugbe, wẹ bu ẹho, Anyway, ọkpa ni mẹ hia ta, ma ẹmwẹ ọmwa ne ọ wu, Osanobua, Osanobua. Ọ wẹ bu ẹho ni iran mu ye ẹvbo iran, ọ wẹ vbene iran wan mẹ ni, ọ wẹ iran vbe viọ vbe ẹbọ. Osanobua. Ighe o, ighe de do ya mu bu ẹho ye evba. Osanobua, emwi ne ọ tama tama uwẹ na. Osanobua, Osanobua ne ọ yi ima hia, ọ ye ofi ima bi ima, ọ ye ọkpa ni bẹghe. Anybody ne ọ wu wrong, ọ na apologize, Osanobua forgive ẹ. Ọ forgive ẹ, that's it. So anybody ne ọ wẹ ẹ accept forgiveness, can go to hell. Epa, ọmwa na, ọmwa gha wẹ emwi dan, we are all human beings. Ọmwa gha wẹ emwi dan. Ọmwa gha wẹ emwi dan. Ọmọ na wẹ emwi dan na wẹ baba. Ọmọ gha wẹ emwi dan na wẹ baba ya bọ mwẹ, e baba ya bọ ẹ. Ẹ u ya uyan uyan, wa tọkpa ne u si ne u khin. Ọmọ na wẹ emwi bu erha emwi babalawo ya bọ uviẹ. Uviẹ, u ye egbe wọn nọ tọ babalawo, babalawo. E baba ya bọ wẹ. Yes. Big fish, big fish, wa la. Wẹ gue baba guan vbene ọ ma khẹke, wẹ ya rinmwian, u ye zudu, u ye uyan uyan. Wa te nu je. Wa ya la, ọghe. Muda, ẹ ma te Iyore, ọ ye ma rre emwa, wa la, ọ ghi Iyore nọ. Eni ma rre emwa na, ọghe Juliet. You understand? Juliet, iwe Juliet, ovbi ẹre vbe. Ere Juliet na ma vbe ọtiepa, abi ọsiepa. Era, ekene era ebo wa yi, idun ni mẹ gha ye, ina winna, that's opposite Satana Market. I know the father very Ọwẹ. Ẹ o ji ọkia rre platform Iyore mẹ kha. Maybe ọ na, ọ na ladian, ọ na ne evbi Ẹdo. Mẹ tobọ imẹ, mẹ vbe contribute, ne agbọn ya contribute igho. Yeah, yeah, yeah. And igho ne ima contribute nẹ, ọ gha sẹ ne Iyore rrie nẹ. Dan wẹ irẹn na do mu egbe irẹn gbe otọ. That is true. The Royal, wetin understand the power? We are not waiting. I joined this mama. Madam Damiho, ọ sunu, ọ sunu, but ma ese de gbe fi ẹgo worriẹ. Ọni eni ta na ya bene unu okhuo. Ọ wa wi yo, ọ wẹ ne ọ ma suppose ne ọ ru nẹ. Ọni mẹ, ọni mẹ, ọni wẹ ta, but ọni ma wẹ, because wẹ, ene ọ wa ru ni wẹ, u ghi forgive ẹ. I ma ghi forgive ẹ, I yo sa ru kama nọ rhie vbe ni kpakpa. Nane, madam Damiho no ta. Man, the Royal dey talk am since na way of the woman fuck up, instead of him and na forgive ẹ. Na forgive ẹ. Yeah, that's what he's saying. Wala, wa ya bọ mẹ, wa forgive. Yes, you talk say na. Wẹ ta na wẹ a wu igho da u kua te rhie gie ne ọ rhie gie beggar. Yeah. Fulani ọgbẹrẹ ra vbe yi ima vbe ugbo, ne ọ rhie iran rhie igho gie iran ne iran ya dẹlo ose ya gbele, te ima vbe ugbo. Osanobua wa vbe da, ma wẹ do ya ya dẹlo osisi, iwọ ya yi evbare, iwọ ya yi evbare, iwọ ya yi evbare. Ọ rhie vbe ne iran ka bọ amwẹ te ne iran ya kidnap. Okay, okay. Mẹ ma ho ẹghẹ vberriọ cha. So, ẹ nọ, a miẹn ọmwa ne rhie abọ ọmwa, vbene ọ vbe rhie abọ eni, ọ vbe rhie eni. Wa sẹ kẹ iran, ivbi ẹre iran susẹ. Uwa miẹn wẹ egbe ne iran yọ na, egbe, ukpọn na ne uwa wa bẹghe, uwa bẹghe vbe egbe iran. This women dey suffer. Imose go na young, Imose. You sure say she fine, even like this, for you sure. Understand me? Yeah, okay, na vbene ọ wa ke film na, ne uwẹ ne okhuo ba vbe hiẹ miẹn 5,000, miẹn 10,000. A vbe ku iti iran, iran vbe aghọghọ, a vbe tie iran, iran do ya te film. Ọ ya te film ne producer ya ya wọ ne egbe ya de 5,000 ne abọ. Just on your lane ya yi na. Ọ sẹ ivbi ẹre na hustle sẹ vberriọ, a miẹn vbe anything. Producer ya wọ ghi mu ohu na. E producer mu ohu, wẹ iran rhie 500,000 ni. Ẹ te producer mu ohu, wẹ ya mu ẹ do kpotọ. Okay, egbe te ọ mu ohu, wẹ te ọ ya mu ẹ do kpotọ. Ẹ dia rẹn, egbe te ọ mu ohu, wẹ ya mu ẹ do kpotọ. Ọ ma mu ohu, ọ ma mu ohu, te ọ mu ẹ do kpotọ. Ẹ te ọ mu ohu, wẹ ya mu ẹ do kpotọ. Ko ye gele mu ẹ do kpotọ ne ọ ya rrie evba. Agbo ya rẹn, but producer ni, ọ ghi vbe tuagbe, producer ni na wa rinmwian sin. Ọ ma ye ẹwẹ. Igho da. Producer khian rrie nẹ, 5,000. Mona, no vex. Who is that producer? Na one man like that o. I no know him name. Okay, na woman. Na man, na man. How much dem dey pay the producer? How much producer dey pay? Make the producer come here, make come tell how much he wan pay this woman wey go act. Iye, wa ti ye mẹ producer rhunmwuda arẹ do aguan kan na je. Wẹ ma ẹbọ na ye okhuo ni vẹn vbe, wẹ ma ẹbọ na mu gbe okhuo nia. Madam, jealousy dey ba producer. Ọ ni ma ye na, madam. E producer nọ ya vbe ikhuo na, avbe team ya te film na, ini igho ya pay ya, e kọbọ ekpin ya pay ya. E producer ni, emwi nọ siẹ nọ na mu. That man wey dem dey call, wey dey sing, is it the producer? Something like that. The first time I see him, na one short black man. One short black man like that. Okay, na black man, that call. Who is that? Evba kọ wa kha. Ẹo, evba kọ ẹtin do gbe kevbe rian na na. I don't know. Maybe ke na ma no ha se no lo khuo, igho ọ wa vbe ye ne producer. Because ọni emwi sunu, the man ladian, wẹ iyẹn, ẹ nọ wẹ iyẹn yan the film, ọni wa kha na. Ọni mẹ kha na. Ọ wẹ iyẹn ma like vbene okhuo, vbene Iyore ya mu okhuo na gbe otọ, ọ wa gu iyọ. And later ni apa. Ọ vbe ta nọ vbe hẹ wẹ vbọ. And later ni, I na do miẹn wẹ okhuo ni na do la, okhuo na do la platform Iyore, and you expect him to be happy. But that man, as in, what you, the day when the woman did the video, there was a man there. Is that the man? Yeah, that's the man, yes. Yes. The day the woman did the video that it is scream. Na the man na get the phone wey the woman take talk. Yes, when the day she was explaining herself, yes, yes. That phone wey dem for carry this woman come out. Okay, you maybe the, maybe the man as Iyore wan talk to you, you no come tell him, make himself on video, make him for still talk to Iyore, say that thing wey she do no good. You just go for him back, go dey talk. Maybe na him make that man vex. And I no blame am. I no blame am. Epa Royal na. Anybody that have, una no vex. Anybody that have the solution for the cream, make everybody give support to the woman. Say get the solution. Why? Wẹ vbọ ni? Ọ wẹ solution ni. Eni Iyore solution ni. Ọ wẹ ọ ma miẹn vbe do, iran gie aro te yo. The solution ọ miẹn, ọ khẹ ya wẹ, ọ khẹ ya wẹ. A solution rre emwi ni sunu. Ọ rre solution ni. Una no hear, but anybody that have the solution, no matter what, wa vbe la ọ. Madam, if you want any solution wey you want. No, I mean solution straight. I mean solution. I mean, ne kherhe, a ma miẹn ama wẹ nọ khua na. Ọna wa kpọlọ. Na kpọlọ gbe o. Anybody know what solution no wa rhie igho, ẹrọ. Oh, we, okay, I will skin surgery. Exactly. Wẹ ni igho na ya wọ ni. I ga mi igho nọ rhie. Ọni as maybe 10,000 euro. Wa donate igho ne okhuo na ya di moto. At least, wa vbe. Eni na ta na nia, e stretch mark na ye khian ya di moto vbe na je na. Because I work in no way low of a thing. So I like wetin bros talk. Maybe operation or something like that. Like that, na she go do o. Because I went on low, or ini, or take a time. Okay, don't win now. No, no, ya wọ operation, no, no, yeah, no one give am the money. Wait, wait, this thing don affect her skin deeply. Don affect am well well. The thing, they just cut am. Surgery. A dey go and skin away your phone. Yeah, mama. I can meme stretch mark. But you go the meme stretch mark. Yeah, see how your skin fine. How was it? Meme stretch mark. See my stretch mark. Oh, mama. Stretch mark. Ah, this stretch mark. Oh, hey, Una open my belle, me I open my belle. Abeg, no open now. If your skin fine. Una rẹ webo, una rẹ webo na, ọ sẹ skin wẹ na.